Welcome to Olivia Media. Fresh trends, inspiring stories, and fun. Stability ya economy ikanakhala zoti yamba kuoneka bwino. So it was really a game changer, and plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mopatsa bwino ndi President Ruto, president wa ku Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazolowera za madobadoba ndikukamba akoleni zamba anayona kuti ikayenda amene ikuyenera iyendere chonchi ife sitidyapo ndi imeneyo sitani sigwirayi, ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse zoti apeze njira. So remember, as I've been saying, kuti president wapanga bwinobwino, then he's putting up a committee mupange zakuti. What the president is expecting, because the president is not being in the meeting on a daily basis, is expecting kuti they are going to implement things that have already been agreed. Ndiye no panjira apa panapezeka zono akoleni zamba abweretsamo nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. Afika kupoti kumene kuja mafuta kuti atsike kunavuta koopsa. So chifukwa chonena kuti ndikamapanga live yangayi, I've changed my approach. Ndikamapanga live ndimafuna zoti live ndikamapanga ndizipereka ma evidence, chifukwa chokuti anthu amene amadya nawo amafuna kuti aziphwekesa kwambiri ngati kuti zimene akuyankhulazo ndikuyankhula ine sindikudziwa zimene ndikuyankhula. But as I say, ndili ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobapo, including my instructions ochoka kwa akoleni zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation, my calls, ndi access ya zinthu zimenezozo. And dzulo ndinayika chithunzi cha ma passport timene amayika tatilipireni izi, tikulireni matikiti mpanga motani, and you could see I have access to all of that because zimene zikuchitikazi kuyambira kunokmako ku ministry kwenikweni ya energy, they were not happy with it. Bwana kwanza zinthu bwino ino ndi zimene mutibwezeretsa mutuza zoti tipange zosiyana ndi zimene anena bwana zindezi tizomoti kuli chipulikiti kumeneko, kuli mpongwepongwe kumeneko, ndi kunali kuyambana kumeneko. Ena afuna kupanga zimene a president akufuna, wina akufuna zonoti zake zilowe mthumba, azipanga zake zimene akutana na zimene akufuna. So nafuna ndikupatseni preamble imeneyo. Okay. One of my questions. Sometimes I also want to interact with your comments and with you, so that I can be able to respond if there's anything that I can be able to respond. So, the bottom line, G2G, yes, zimeno khala the agreement yabwino koopsa, and the fuel amene yonda amene fuel amene wabwera pano paswa G2G. Fuel amene wabwera pano payo kumene wachoka ndi kumanya kwa siza ku Kenya zimene ukamba za GTT anakambira na arrested kulipo kumene wachoka ndi ndikufotokozerani mwatsatanetsatane mmene zinayambira kuti awatabwera anabwera bwanji, anadzamba kusokoneza bwanji, anadamba nobwetsa makampani ake atiwo, andi chinachitika ndi chani mpaka anafika ku Tanzania mafuta anakuti apezekeze kuti avuta azikana boma la Tanzania kutsitsa, chinachitika ndi chani mpaka anatizifika situation imene tili nayo pano. Ndikakuonetsani zimenezozo, I'll also go back in time pakatipo mene mafuta masowa chinachitika ndi chani, then I'll go back more in time kuyambira 2022 mene mafuta anadzavuta kwambiri kuti chinachitika ndi chani, and I'll give you evidence. So as I said, zimene ndikubweretsa ndizibweretsa evidence and we'll be discussing about it. So I'll be posting mwayiona conversation, mwayiona zakuti, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, and then we'll be able to discuss about it. Chifukwa chonena kuti zinthuzo ndi zambiri, ndifuna kuti amalawi ife timvetsetsane. Ifa ndikayankhula kwambiri mvika zinthu zambiri mumayiwala, ndi ndizika pang'ono ndikupanga explain kwambiri, pang'ono kupanga explain kwambiri mpaka natimvetsetsane bwino kuti zili motani. Komalizira ndifuna ndingopempha anthu amene mumayandikira mayiwa kuti wiki inoyi asamayende okha, akhale ndi munthu wapambali
chifukwa akuzopezeka zoti agwa ndi BP, agwa ndithu ndi BP, akhale pafupi ndithu kumuyandikira mzimayiyo chifukwa zimene taona ndizoopsa, thupi kuzizira ndithu kuti so naona izizi tisamazisunge tokha, izizi amalawi azione chifukwa paja. Remember, I'll share a video imene achakwera ananena kuti ulendo uno munthu akapanga zombwambwana azichotsa, but he also said azifuna maumboni. So ine chimene ndifuna ndipange wiki ino kuyambira liroli, I think from makamaka Tuesday ndiponya zinthu zambiri kuopsa ma supporting documents between tomorrow Monday and Tuesday. Ndiponya ma supporting document because tomorrow I'm also traveling, so I might not be able to have a good time yopanga live, but Tuesday I would have settled wherever I will be. Ndikatero ndivunga ma evidence, then tizipanga discuss evidence ina iliyonse payokha. Timalizire motene, tinanena kuti kumalawi kuno munthu akamayankhula zinthu ngati zili zabodza amakhala zoti akuonongera mbiri. Ndiye ngati munthu akuonongera mbiri kumayenera upite ku court ukamusumire munthuyo kuti abendulo kuja ati mavuto amafuta ndi mapanga inewa ndiyambitsa ndineyo andionongera mbiri, ndiye mapita kuti mukamusumire. Ndiye ine ndifuna kuti apite ndithu kumene koko, because ndikamayankhula zikumaoneka ngati kuti ndizabodza, koma pamene pa court zikakhala pa court record, pamene kumene akaoneke zoti wabodza ndide kapena wabodza ndi uyoyo akamanamiza abwanawo. Ndiye chimene ndifuna, because ndikamayankhula kunoko chonchi muziyankhula zambirimbiri, koma ndifuna kuti akolengeza mbawo ngati ineyo ndikunama zimene ndikuyankhulazi apite ku court. Akapita ku court kuja ine ndikatulusa maumboni. Komanso izizi sikuti sitisiya izizi mpakana pokhapokha chilungamo chioneke, ndipo chilungamo chikaoneka a president ananena kuti anthu mukabweretsa evidence, nchifukwa ndabweretsera dale evidence poyela, we bring evidence and say bwana chakwera, your excellency, maumboni mafuna aja ndi awa. So mmene maumboni timanena aja kuti ndi awawa muchitapo chani? So chonde ndithu mangani malamba awanzawo akoleni zamba amene mumakhala nawo pafupi auzeni azenda ndi munthu pambali akhuza kugwa ndi BP chifukwa amalawi zimene ndaona ndizoopsa kwambiri. Ayayi za ku ACB, ino ACB maona ACB mlandu umene yayamba ndikumaliza nduti andikolapsha nduti nyamuke tipite kumene ko ali ndi control yake, kumene alibe control koleni zamba ndi ku court, alibe control. Kwa hiyo ndifuna tipite pa neutral ground pa court tikatulutsirene maumboni amene ndifotokoza ndikuonetsani mwatsatanetsatane. So thank you so much for taking your time to have this preamble. Nangofuna ndikuonetseni kuti ndizotani zimene zilipo, komanso ndikukonzekeretseni kuti mukhale kukonzekera kuti chimene tizikhala tikupanga ndi chani. Akuti inu simukuona kuti mukudyera limodzi, ine sindikupanga zoganiza, ine ndikupanga zimene ndikuona nzonena kuti bwana akapanga zinthu zina iye akuyamba zinthu zina. That's the reason why you find out kuti committee imene apanga bwana ikutsutsana ndi zimene akupanga uyo, chifukwa zimene afuna bwana ndi zina, zimene afuna iyeyu ndi zina, zinthu ziwiri zosiyana. Ena amati yayi, why are you doing this, amankhaza zambirimbiri. But the fact of the matter is mmene timanena kuti tikulimbana ndi DPP, timalimbana ndi khalidwe onyasa umene DPP imapanga. Now if one calling Zamba also within the government ya Chakwera starts doing zimene anthu anayichotsera DPP yo, then it will be hypocritical for someone like me tikapite kukalimbana ndi imene tinalimbana ndi DPP nkuichotsa muja, then we find somebody is doing the similar things ndikumango musekerera chifukwa kuti tikayankhula tinena kuti tikulimbana ndi boma. Sitikulimbana ndi boma. Musadane ndi munthu amene akupanga expose kuba kapena kuchisokonezo chimene wina akupanga. Tidane ndi amene akusokonezayo. Komanso Achakwera ananena kuti tikaona munthu akupanga zinthu tizibweretsa maumboni. Ndine ndibweretsa maumboni. Musadane ndine, danani ndi munthu amene akupanga zinthu zononga dziko lathu. Thank you so much.